Teresa Pineda, John Alfred, April and Aliana Marie, Anika May, Alfredo Junior Kayanan, Patrick Miguel, TJ Castro, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Nicolas and Jimabel Dizon, Ernesto Bolos, PJ Polintan. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Ingco, Josie Ingco, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Olivia Hart, Alfredo Kayanan Jr., Ines Gosum, Norma Gueco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Estelito Manlapas, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Consuelo Calma, Arlene Cunanan. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome Maria, Julian Simeon, Lauriana Pelino Salome, Jose Senior, Isabel Gloria, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino Loreta, Pedro Cecilia, Julio Medalla Hamilcar, Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana Roberto, Belen Dominador, Cristeta Antonio, Maria Emerenciana Marcial, Trinidad Roberto, Mirihilda Librada Rodencio, Reynaldo Renita George, George Torres, Antonio Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benedicto Arsenia Ingco, Maria Arsenio, Jerry Veronica, Angel Cruz, Epipania, Maria Ingco, Rafi Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda Modesta, Luis Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Ramses, Tala, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina, Parico, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Eduardo Senior, Lucina, Hetulio, Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciano, Among Damaso Ingco, Uliana, Corazon, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminigilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Gloria, Martin, Manalili, Sani, Diaz, Angel Senior, Julita, Nobio, Roberto, Pangan Junior, Oselino, Salvador, Corazon, David, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Remedios, Francisco, Victoriano, Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. At para karing kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Para samba tamu king Ginu, abe, abe, samba kaya, kusug pamisip gisingan la, gale ning tula idalid la, kusug pamisip gisingan la, gale ning tula idalid la. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Miyayaliwa tamung anak na, dapot metung tamu kaya. Metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Metung tamu king Ginung Jesus, itamung pekakatawan na, pamuntuk ya at galame tamu, kayang tubud keti king yatu, pamuntuk ya at galame tamu, kayang tubud keti king yatu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Ding sala kekatang gulutan, ing bayung bie yang arapan, turu ning Ginu ilang tukian, ban kayarian na yang datang. Turu ning Ginu ilang tukian, ban kayarian na yang datang. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Dios, keka pasalamat kami, king saup mu't lugud kekami, bie at ding miyayaliwang kalam, lubus keka pasalamatan mi, bie at ding miyayaliwang kalam, lubus keka pasalamatan mi. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samba tamu king Ginu, abe, abe, samba kaya, pusu't pamisip gisingan la, gale ning tula idalit la, pusu't pamisip gisingan la, gale ning tula idalit la. Samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Anting metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngeni ban pagmasusyan ing kapigaganakan kang San Blas, metung a obispo at martir. At kaniti mu rin pung misa, gampanan tamu ing ritu ning pamitalaga ding talapanimuna, ding talasuyu ning altar o ing kekatamung Ministry of Altar Servers. Kayari pu ning homilya, italaga tala ring talapanimuna, at kayari pu ning panalangin kaybat ning pamakinabang, gampanan tamu ing pamamendisyon karing batal. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning lugud at pakalulu ning Dios kaniting banal a Eukaristia, kekatamung pagkalungkutan detang dakal a pinandit, e tamu meging malugud king balang metung, e tamu meging malugud king Dios, at e tamu meging malugud karing sarili tamu. Ginung Jesus, ikeng memili kang San Blas ban maging kekang obispo at martir, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikeng minye upaya kang San Blas ban pakayap karing kapanamdaman king batal, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikeng minye sikanan kang San Blas ban dalanan ing tagumpe ning pangamartir, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu sa ring panalangin nang San Blas a kekang martir. Ipagkalub mu kekami ing tula ning kekang pangatsu king bie keti king yatu. At saupan mu ke sanang magkamit king ligayang alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. Ing ari minta ya Gibeon, ba yang midaun sakripisyu karin. Anti na ning ita ing pekamaragul dili karing lugal a mangatas. I Solomon midaun yang libung ain a durulukan king altar a ita. Karin Gibeon, ing Ginu pepakit ya kang Solomon king metung a paninap, misan a bengi. Nganang migsalita keya ning Dios, "Aduan mu ing nanumang buri mung ibie ku keka." I Solomon nganang mekibat, "Pepakitanan meng maragul a kayap lub ing talasuyu mung i David a ibpa ku. Kanitang mabibie yang mitmung katapatan at katuliran at kalinisan a pusu, at sindu mu iting maragul mung lugud keya, ngening birian mung ing metung anak na lukluk ya king keyang trono king kasalukuyan. Ngeni, O Ginu kung Dios, pepalyaran mung ining kekang talasuyu maging ari yang kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku mung kayanakan a tutu pangura, Alang sibukan king pamamuntukan. Ining talasuyu mu, biglang-bigla atyu busal niting balen a kekang pinili. Metung a balayan a tutung maragul, a e la abut bilangan, o balakan nu la man anti karakal ning keyang memalen. Pagkaluban me sanang metung nunu la anti karakal ning keyang memalen. Pagkaluban me sang pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing mialiwa king mayap at ning marok. Uling ninu ing makapakanibala kaniting balen mung tutung maragul? Ketula ning Ginu ing anti kaniti ing inawad nang Solomon. Anti ning inawad mu iti, ngana ning Ginu, at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili. Ni e ka menyawad pibandian, ni e mu inawad ing bie ring kasalang mu. Nune minawad kang pamanalastas, bang mung akilala nung isanu ing matulid. Ibie ku ing kekang inawad. Dinan da kang kaisipan a binang matalinu at matalas. Ban ala kang akalimpi, maging panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Bukud pa kanyan, ibie ku naman keka iting e mu inawad, antimo ing pibandian at kamalan kapilan man, e pa miyabie king metung a ari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung ipakibat tamu. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la, pakibat pu. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Makananu yang makapanatiling malinis a bie ing lalaking kayanakan, ing keyang daptan ya ing tuparan na la ring kekang kautusan, pakibat. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, mu paintulutan ing kaku lang labagan ding kekang kautusan, pakibat. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. King kakung pusu, karin ku la sinikap ding kekang kautusan, ban keka e ku mikakasala, pakibat. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. O Ginu, pupurian da ka, kekang tuntunan, kaku ituru mu la, pakibat. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Ulit-ulitan ku lang sabian, masikan ding sabla mung kautusan, pakibat. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Migit king pitutulan ing tupad kaniting kekang kautusan, kesa king tumipun dakal a pibandian, pakibat. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra keya ing sablang arapat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na akwa mang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu ta pa mu karing dakal a ren, ba kong makapagpainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at akilala ra la. Inya ibat karing sablang balen ding tau, mirarapal lang minta king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na, at minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit no ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu pu ing homilya, buri ku pung kilalanan talang pasibayu ring kekatamung anak a talasuyu king altar at ding karelang talapanimuna a kekatamung italaga kaniti pung aldo ngeni. Palakpakan tala pu ring kekatamung kayanakan. Kaniti pung makuyad a pamigunam a ini, busten yung pansinan taya ing gawan tamu pota, kaybat na pu ning panalangin, kaybat ning pamakinabang, ing pamamendisyun kareng batal. Abe la pu retang alang batal pu keni, okay? E ko pu migaganaka, mabendisyun la naman. Dakal a banua na pu ing milabas, ing metung a pari, sinabi na kanaku, anyang malati ya kanung, anya kanung anak ya malati, ing kapatad na medwi ya. Medwi ing kayang kapatad. Inya migpanik ya i ima na at inaus ne i San Blas ban ilako ne ing dwi king batal na. At mabilis kanu milako ing dwi king batal ning kayang anak. E ku balu nung kapamilatan talaga ita ning panalangin nang San Blas. Whether the boy was truly in grave danger or not, e ku balu. Pero ing istorya ngeni, siguradu yang kalupa na nitang penibatan ning tradisyun tamung pamamendisyun batal kaniting kafiesta nang San Blas. Supposedly, kabang atyu ya king kulungan i San Blas, uling e na buring itanggi ing keyang kasalpantayanan, he miraculously cured the little boy who was choking to death, uling medwi ya. Mamamate ne uling medwi ya. Agpang king metung a kuwentu, kabang lalakad ya papunta king kulungan i San Blas, inutus ne ing metung a lobo, asung gubat, ban ibulus ne ing metung a babi a bandi na niting metung a babai a mekisabi kaya. Kaybat na nita, ining babaing sinopan nang San Blas, aldo-aldo, pagdala neng kandila i San Blas king kulungan, ban gamitan na, ban abasa ne ing Banal a Kasulatan, for Saint Blaise to be able to read the Holy Bible. Ining babaing sinopan na, pagdala ne aldo-aldo ang kandila. At iti siguru ing penibatan ning kekatamung tradisyun ngeni, ning pamamendisyun napun, pamamendisyun kandila, at ngeni pamamendisyun kapamilatan daretang kandilang megamit king kafiestan ning pangatalaga nang Jesus at Presentation of the Lord in the Temple. Uling malapit ya kang San Blas ing kandila, at kapamilatan ning kandila ngeni, susundu na pa mu ring San Blas ing kayang pamamendisyun kekatamu. Kandila, ordinaryong kandila ang gagamitin natin sa pagbabasbas. Isang ordinaryong bagay na magpapaalala sa atin sa mga panalangin at buhay ni San Blas na naging martir para sa pananampalataya. At naniniwala tayo na sa pamamagitan ng kandilang ito na binasbasan kahapon, ay magkakamit tayo ng mga biyayang kailangan natin sa buhay. Mga kagalingan sa ating karamdaman, tuwa sa kalungkutan, at liwanag sa kadiliman. What we need in this life, really, is just a little candle, or even less. Just a little love, little hope, and little holiness. We don't need much to follow the Lord. O ini pu ing buri kung paganaka, lalung-lalu na karening anak. I'm not picking on anybody. Pero atin ku mung daramdaman na ating mipapangalalu kareng kekatamung kayanakan. Bakit? Uling bakit mu pu reta agagawa reta? O ba't pu ikami e mi agagawa ing makanini? O ba't pu ila pwede lang makanyan? Ot ikami pu e yu pagawa kekaming makanyan? Sabi ng Santa Madre Teresa, lalakad ku pu napun king Betis High School bayu mag-First Friday Mass. Mekasanting tang makasulat, aldo-aldo pala daralanan de reng anak, ngana, "I can do things you cannot do. You can do things I cannot do. Together, we can do great things." Atin kang bage agawa, e ku agawa. Atin kung bage a agawa, ay ika e mu agawa. Pero potang pisopan ta, makagawa tamung mala. Ating bage e makaparikil para maski kaninu. Nung pwede ta ngan gawan, e de sana migpari ta na ngan. Kasanting ta sana kene. Kasanting ya ba kanita nung pari ta ngan at alang sisimba, ali. We have our own little roles. So the grace that we should ask the Lord today through the intercession of Saint Blaise is very simple. Just listen to these simple words of our first reading. Ngana, "Ketula ning Ginu ing anti kaniti ing inawad nang Solomon. Anti ning inawad mu iti, nganang sinabi ning Ginu, at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili. Ni e ka minyawad pibandian, ni e mu inawad ing bie ring kasalang mu, nune minawad kang pamanalastas, ba mung akilala nung isanu ing matulid." Wisdom to know what is right. Ibie ku ing kekang inawad. Dinan da kang kaisipan a binang matalinu at matalas, ban ala kang akalimpi maging king panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Bukud pa kanyan, ibie ku naman keka itang e mu inawad, antimo ing pibandian at kamalan, a kapilan man e pa miyabie king metung a ari. Maybe what we ask for is not given, but just maybe, even those that we don't ask for are given. Minsan, detang e tamu, detang anyawaran tamu, e la mibibie. Pero keka mu ring tandanan, minsan o maralas, detang e mu naman inyawad at e mu man buring anyawaran, at e mu man isipan a kekang atanggap, babie no ning Apung Ginu keka. Amen. Ngeni pu, gampanan tamu ing ritu ning pangatalaga ning talapanimuna karing talasuyu king altar. Ngeni gampanan tamu ing ritu ning pamitalaga karing bayung talapanimuna ding talasuyu ning altar. Ing kasalukuyan pamuntuk, i Frater Crisar Culala, ipakilala na la ding bayung talagang opisyalis at talapanimuna ding talasuyu king altar. Reberendo Padre Gian Sagum, deting anak atsu la arap ning Dios at ning keyang balen, papasyag da ing karelang kapagnasan ban panimunan ya iting kapulungan karing miyayaliwang katungkulan a ngeni miyatas karela. Frater Ezekiel Calvin C. Garcia, Chapel Head ning Bisitas ning Sinubling Mebie. Frater John Albert V. Calma, Chapel Head ning Bisitas nang Santa Ursula. Frater Kenneth G. De Leon, Chapel Head ning Bisitas nang Santa Ines. Frater Terence Clairo M. Guevara, Chapel Head ning Bisitas nang San Miguel Arcangel. Frater Carl Joshua M. Kayanan, Chapel Head ning Bisitas nang San Nicolas de Tolentino. Frater John Vincent S. Malig, Chapel Head ning Bisitas nang San Juan Nepomuceno. Frater J.L. Ryan O. Lopez, Chapel Head ning Bisitas nang San Juan Bautista. Frater Julian Carl Y. Pamisaran, Chapel Head ning Bisitas nang San Agustin at San Patricio. Frater Jimuel Mitch S. Cuenco, ASAP Representative. Frater Lance Darrell C. De La Rosa, Secretary for Service. Frater Jesse James T. Castro, Secretary for Liturgy. Frater Paul Dave L. Aquino, Secretary for Formation. Frater Sean Jaren S. Kayanan, Master Liaison. Frater Eric J. M. Sibug, Master Custodian. Frater Matt Angelo Y. Gravador, Master Bursar. Frater Harry D. David, Assistant Scribe. Frater Adrian M. Kayanan, Master Scribe. Frater Carl Joshua M. Kayanan, Master of Neophytes. Frater Inoza Gabriel N. Angeles, Grand Knight. Grand Knight. Grand Knight ka pala e. Grand Knight. Brother Rolando N. Flores, Advisor. Frater Crisar G. Culala, Knight Commander. Tatanggapan yu lang laus king lub yu ring katungkulan a ngeni mipagkalub kekayu? Ipangaku yung gampanan yu lang miyamasamas ding kekayung katungkulan, maging tapat kareti at biayan kekaba na ning kekong pamanyuyu king Ginu at king keyang balayan? King kapamilatan na ning upayang mipagkalub kanaku, matula da ko ngening tatalaga anting talapanimuna para kaniting kapulungan da ring talasuyu ning Ginu king keyang altar. Amen. King saup ning Dios. Anting tanda ning kekatamung pamananggap at pamangilala, pasalubungan tala pung masigabung palakpakan. Talakad ta pu. Kapatad, makatipun ta ngeni king lagyu nang Kristo, ing kekatang mayap a pastul. Kakilala na katamu ngan kalupa ning pamangilala ning pastul king keyang kawan. Ipayabut ta ngeni keya ing kekatang kayadwanan. Nga tamung manalangin, Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ban ing tapat at tune nang saksi ning Ibpa, gawan meng ganap a saksi ing kekang balayan at ing keyang pamuntuk, manalangin tamu king Ginu. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Tiru mung pagsikapan mi la ring bage makarikil banua, mananu sanang ding pamuntuk ding bansa at dananung katuliran at kaunlaran ding taung karelang sasakupan, manalangin tamu king Ginu. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Sasaupan mu ring misasakitan, itimawa mu ring atyu king sukulan. Pakayapan mu ring masakit, at pagkaluban meng sang tula ing yatung mitmung kapigaganakan, manalangin ta king Ginu. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Linupig mu ing kamatayan, at binalik mu ing bie. Mabiasa ke sanang mate king kekang pamakamasarili, ban makapakirake kami king kekang ligaya, manalangin tamu king Ginu. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ginung Jesus, bibili mi la arapan mu ring kekaming kayadwanan. Ipagkalub mu sa reti, ikang kekaming panaligan, ikang pastul mi at Ginung mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu at piyaptasan mu. Anak mung pakakalat, mialiwang lugal ibat, ngeni titipunan mu't gagawan katawan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu at piyaptasan mu. Kalulu at mabandi, atyu kami arapan mu, memagaral matali, anting metung pitali. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu at piyaptasan mu. Ostia king trigu ibat, alak king ubas ibat, dakal la ding mipawas, sakripisyu yang wagas. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Dakal naman ding bansa, keka no man mamasa, king sala mu aslagan, king kayarian mu tairan. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marangle, tipunan anak mu, at piyaptasan mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu sa reting ain ning kekang balayan kaniting kapigaganakan kang San Blas. Idala ra sana reting ain ning saup mu a kekaming pagdulapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios. Ing banal mung martir i San Blas, tikyan ing alimbawa nang Kristo at dinaun ne ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag ne ing kekang upaya a saslag king kainan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasikanan mu la king pamipatutu ra keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king kekang ligaya at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios yang mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Nuan. ing kekang ligaya. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na i Aristotel, i Aldrin Comet, i Noli. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol, kambe nang Santiago, i San Blas, San Oscar, at San Tarcisio ning Roma, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, alleluia, amen, aleluya, amen, aleluya. Amen, aleluya, amen, aleluya, amen, aleluya. Tatayran ning Espiritu nang Jesus at pasalan ning kabiasnan ning mayap a balita, nga tamung manalangin. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan ming pangaldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding utang mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikautang kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo ing lupa ning pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Bingut ku wari king palad mu, Ginu, matudtud manyaman pagtumayla mu. Ing lugud mu kaku, lugud ning Indu, ing lugud mu kanaku, tapat at wagas ya. Ing lugud mu kanaku, tapat at wagas ya. Busal ding bagyu ning bie, karin atyu ka. Maragul man ding alun, karin atyu ka. Kikilikan mu ku, kukumunan mu ku, kaul mung matalik kaku. Kikilikan mu ku, kukumunan mu ku, kaul mung matalik kaku. Bingut ku wari king palad mu, Ginu, matudtud manyaman pagtumayla mu. Ing lugud mu kaku, lugud ning Indu, ing lugud mu kanaku, tapat at wagas ya. Ing lugud mu kanaku, tapat at wagas ya. Ing bie ku menganibias, eupan mu ku. Meybug na kung malumud, keka kinlas ku. Saupe mu pigkait, busal ning dusa't pait, bie ku ika ing sinagip. Saupe mu pigkait, busal ning dusa't pait, bie ku ika ing sinagip. Bingut ku wari king palad mu, Ginu, matudtud manyaman pagtumayla mu. Ing lugud mu kaku, lugud ning Indu, ing lugud mu kanaku, tapat at wagas ya. Ing lugud mu kanaku, tapat at wagas Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekaming banal a katawan at daya ning kekang Anak. Ing kekaming kaligtasan a pagmasusyan, ya sana ing maging kapanayan ming alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu gampanan tamu ing pamamendisyon karing batal king saup nang San Blas. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ali na lang king banua't yatu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, linalang karing sablang bage keti king yatu, at magnasa king kaligtasan ning meto ketawan kapamilatan ning dibinu mung Anak, mitmung lugud mung pakiramdaman ding kekaming panalangin, king kapamilatan nang San Blas a kekang martir at obispo, at pauli ning pamipasyag na king keyang kasalpantayanan, busal ning dakal a kaligaligan at pamagdusa. Ninuman sanang ating kapanamdaman o sakit king batal, manakit yang kasngawan at kumayap ya. Panigapu mi king dibinu mung kamalan, e mu sa babalikdan ding kekaming pamagkulang nune ring mangalati ming meritu at panalangin. Bendisyunan mu sa at pabanalan deting kandila, kapamilatan ning pamanugtug mung king labis-labis mung grasya, ban kaninumang batal a mibili at mitagkil, kumayap ing nanumang kapanamdaman na, sakit o pinsala king batal. Pasalamatan da ka sa't purian, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu gawa tamu pung aduang pila, kareni pung mingatbang aisle, ala pu kening libutad, kareni mu pu. Dakal pung salamat. Ginu, buklat mu la dening mata ku, ban sala mu yang akit ku. Ginu, buklat mu la dening labi ku, ban apasyag ku ring dapat mu. Ginu, panandam ku yang takilan mu, ban damdaman kung sasabian mu. Ginu, italakad mu ku tibangun, ban maglakad karing daklat mu. Ginu, pangisnawanan mu ku, ban king bengi milablab ku. Ginu, malunus ka kaku, ban akit ke ing lupa mu. Ginu, kaba ning bie ikang tukian ku, at maglaya king siping mu, ban kambe mu mibie-bie kung alang angga. Amen. O Ginu, keka ke manalig, busal ning nanumang ligalig. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, magsandig, Ginu, marapal mu keng saupan, O Ginu, e ka sa paibalam, balayan mu king kasakitan, king lugud mu kekang angwan. Masakit keng tutu daralanan, sakit pati kamatayan, dapot keka kami manalig, saup mu e sa pagkait. O Ginu, keka ke manalig, busal ning nanumang ligalig. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, keka ke magsandig, Ginu, marapal mu keng saupan, O Ginu, e ka sa paibalam, balayan mu king kasakitan, king lugud mu kekang angwan. Bie king yatu na pangayaliwa, pati bie karing pamilya, bie ding mag-aral at manintunan, bie mi anti yang memandal. O Ginu, keka ke manalig, busal ning nanumang ligalig. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, keka ke magsandig, Ginu, marapal mu keng saupan. O Ginu, e ka sa paibalam, balayan mu king kasakitan, king lugud mu kekang angwan. Pamitipun ing kekang balayan, lubus ming pagkasakitan, ban sakit kekeng alisian, nya marapal mu keng saupan. O Ginu, keka ke manalig, busal ning nanumang ligalig. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, keka ke magsandig, Ginu, marapal mu keng saupan. O Ginu, e ka sa paibalam, balayan mu king kasakitan, king lugud mu kekang angwan. Masakit manulus a panuanan, ban dakal la ring mipaldan, detang kekami mu na ausan, king kapayapan mu dalan. O Ginu, keka ke manalig, busal ning nanumang manalig. O Ginu, keka ke magsandig, dinumarapal mu keng saupan, O Ginu, e ka sa paibala, balayan mu king kasakitan. King lugud mu kekang angwan. Pamuntuk da ring bansa turuanan, pamangailangan lapatan, miralsa ing pamiyaduangan, at lugud karing pusu mi ngan. O Ginu, keka ke manalig, busal ning nanumang ligalig. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, keka ke magsandig, Ginu, marapal mu keng saupan. O Ginu, e ka sa paibala, balayan mu king kasakitan, king lugud mu kekang angwan. Ginu, buklat mu la dening mata ku, ban ing sala mu yang akit ku. Ginu, buklat mu la dening labi ku, ban apasyag ku ring dapat mu. Ginu, panandam ku yang tagkilan mu, ban damdaman kung sasabian mu. Ginu, italakad mu ku ti bangun, ban maglakad karing daklat mu. Ginu, pangisnawanan mu ku, ban king bengi milablag ku. Ginu, malunus ka kaku, ban akit ke ing lupa mu. Ginu, kaban ning bie ikang tukian ku, at maglayag king siping mu, ban kambe mu mibebie kung alang angga. Amen. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ning kekayung familia at pakamalan king bie king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Ini pu gampanan tamu ing pamanyamba king Santisimo Sakramento, kambe da pu ring kayanakan. O salutaris hostia, quae caeli pandis hostium, bella premunt hostilia, da robur fer auxilium. Uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria, civitam sine termino nobis donet in patria. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo cedat ritui. Est et fides supplementum sensuum defectui. Genitori, genitoque, laus et iubilatio, salus, honor virtus quoque sit et benedictio. Procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis dies, omne delectamentum mensae habentem. Okay, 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 okay. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, tribuique quaesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ing divinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Parakleto. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament